Oscar Wilde decía: si pasas tiempo con los animales, corres el riesgo de volverte una mejor persona, porque ellos no hablan, pero enseñan, no juzgan, pero sanan, no prometen, pero están. Porque en un mundo que corre sin frenos, ellos te enseñan a detenerte, a respirar, a sentir, a mirar con el corazón y a ser más humano. En una sociedad donde el ser humano a veces se siente tan lejos de lo que debería, ojalá aprendiéramos más de ellos, de su nobleza, su lealtad y su forma